Ho fatto con le nocelle e hai fatto la cena con le nocelle e questo è l'escorso delle nocelle che hai mangiato tu da solo e dopo anche di mangiare le altre nocelle da solo di mangiare le nocelle ma su tutte queste nocelle non ti faranno male Ehi mio nonno ha vissuto fino all'età di 103 anni 103 anni tuo nonno ho capito anche lui mangiava tutte queste nocelle No se faceva la cazzo se ho Ehi mi raccomando domani a casa mia facciamo una bella festa le femmine le porto io che qua le conosco tutte Vabbè non c'è problema le posso portare pure io che pure io le conosco tutte Ehi come le conosco io Hai capito? Allora non mi sono spiegato io anche io le conosco Ehi posso dire la verità io qua me le sono fatte tutte No volevo dire pure io me le sono fatte tutte Non è possibile me le sono fatte più di te perché Come fai a fare più di te io le ho fatte tutte tutte Non è possibile io me le sono fatte tutte Io me le sono fatte tutte Per esempio Per esempio guarda qui quella in fondo là vicino all'ombro bruttina Ma? E quella qui che cazzo che si girava E roba mia qual è proprio roba mia Quella nonostante bruttina me la sono fatta Vedi che è quella me la sono fatta pure io Pur tu? Eh Ma io mi sono fatta pure quella Eh quella me la sono fatta io la scorsa settimana Ma davvero Un e due me le sono fatte tutte e due Ehi roba vecchia pure quella me la sono fatta io Ma io mi sono fatta un due e tre E quelle tre me le sono fatte pure io Cappellino Un, due, tre, quattro e quattro Me le sono fatte tutte e quattro E quelle quattro me le sono fatte io la scorsa E ci sta male di me le sono fatte o non me le sono fatte? E infatti è pure Ma ne vedo una Particolare che mi sono fatta Quella qua che dico Voilà Voilà se dico voilà vuol dire che è quella proprio me la sono fatta in maniera Sì Sì Vuoi fare la gara? Ho vinto Com'è che dici tu? Voilà E io dico Io dico toro toro Sì Tu dici voilà Voilà E io dico toro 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 E allora? Ehi voilà e voilà Ehi Toro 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 Voilà e voilà Toro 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 Voilà Voilà e voilà Pur cui con i baffi No che dà fia Toro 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 Ehi Pur cui con i baffi Io non lascio niente Vieni qua vieni qua vieni qua che non ne hai capito niente Forse non ne hai capito niente Voilà Voilà e voilà Ehi Toro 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 Oh la vita è assente Voilà e voilà Ehi pure a me sta salutando Toro toro Non c'è chi deve venire Oh Vi la vedete Vi sta alzendo Vi la vedete Vi sta alzendo E pure a quello mi sono fatto Voilà Voilà e voilà e voilà Ehi Toro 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 E toro toro Vai Una Sono fatto due volte Ehi Un, due, tre, quattro e cinque Quello Quello non fu un voilà Quello fu un voilà Oh Ma quelle cinque Eh Io a quelle cinque Toro toro Uffa Voilà e voilà Ehi toro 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 Voilà Toro toro Voilà e voilà e voilà Toro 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 Ehi basta basta Ehi come un sci Ehi toro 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 Sembriamo due Ti sto dicendo Che non le sono fatte tutte e tutte E se lui se le è fatte tutte Va beh tutte Tranne mia madre e mia sorella Toro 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 Ehi torrò toro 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 Grazie a tutti.